Kalekale kunali matauni awiri otchuka, Sodomu ndi Gomora. Anthu akumeneko anachimwa. Mulungu anakwiya ndi kuyamba plani yofuna kuwononga. Loti amakhala ku Sodomu pamodzi ndi banja. Genesis 12 verse 5 akunena kuti mchimwene wake Abrahamu ndi amene anabereka Loti. Tsiku lina angelo awiri anafika ku Sodomu ngati angelo. Loti anawalandira kuwapasapo gona komanso chakudya. Komabe anthu ena sanasangalale ataona alendo ku nyumbako. Anayesera kuchita phokoso. Angelo aja ataona kuti Loti akuvutitsidwa anakwiya. Genesis 19 verse 4 mpaka 17 pali mawu. Amuna amenewa anawasandutsa khungu. Analephera kuona nyumba ya Loti. Angelo aja anamuthandiza Loti kuchoka mu mzindawo. Anamulangiza kuti athawire ku phiri, koma asangane mbuyo kapena kuyima paliponse. Posakhalisa Mulungu anayatsa moto ndi kuwononga Sodomu ndi Gomora. Ndi nthawi yake imeneyi mkazi wa Loti anaganiza zoyang'ana mbuyo. Genesis 19 verse 26 akutsimikiza. Mkazi ameneyu anasanduka chulu cha mchere chifukwa anayang'ana mbuyo. Baibulo silinatchule dzina la mkazi ameneyu, koma tikawerenga mabuku a Chiyuda amatiwuza kuti dzina lake anali Idithi. Malo amene Idithi anasanduka chulu cha mchere alipobe ku phiri la Sodomu m'dziko la Jordani. Kumapezekanso mchere wambiri. Kulinso nyanja ya mchere yotchedwa Dead Sea. Mwachidule kusamvera kusakhulupirika ndi kumene kunamuwononga mkazi wa Loti. Leronso tili nawo atsogoleri okhala ngati Idithi. Pa kampeni anaonjeza katundu otchipa, anthu anawavotera. Mapeto ake iwowa anasankha kusakhulupirika. Akweza chilichonse, aba ngakhalenso kupha. Asandutsa Malawi kukhala Sodomu ndi Gomora. Iniyo taonani, ku DRC kunagwa ndege just 10 km radius. Anthu anamva saundi ndi kupita komweko kukathandiza. Ku Malawi kuno ndege yachilima inagwa 2 km radius. Palibe anamva saundi, transponder simagwira ntchito. Anayipanga trace after 24 hours. Akuluakulu chilima anafa ndi kuyikidwa m'manda just like that. Ku DRC ndege yagwa 10 km radius, anthu amva saundi ndi kupita kukathandiza anthu apulumuka. Ndege yachilima 2 km radius, palibe anamva saundi, transponder osagwira ntchito. Anayipanga trace asilikali after 24 hours, anakapeza mitembo. Ndiye lero pamene ripoti ya ndege yasapa kutuluka, apolisi 150 apangidwa transfer kupita ku State House. Timafunsa kuti kodi akubisa chani? President uyu ndi kathyali akunyosa maofesi kumwera kupititsa ku Lilongwe. Akuti Southern Region isauke. That is nonsense. Bingu amachokera ku Tcholo koma anapanga zitukuko pa Central Region. Anthu anamuvotera 2009 chifukwa cha ntchito zake. Lazarus Chakwera akusala Southern Region economically. Mbali nayi akutuma abwa mpini kukanyengerera anthu adzamuvotere 2025. That is another nonsense. Chakwera waononga Blantyre ngati mmene Kamuzu anaonongera Zomba. Ku Malawi kuno silinakhale ndi president woyipa mtima ngati Chakwera. Ngakhale Kamuzu analibe tsankho ngati mmene alili Chakwera. Tinali ndi Bakiri anamanga chipatala kumpoto, anamanga chipatala ku Central Region kukotakota, anamanga chipatala ku Jazulo ngakhale ku Tcholo. Koma akulu amene wa Chakwera tatiwuzeni amanga chani ku Southern Region, amanga chani kumpoto? Chimene akudziwa ndi kusamusa maofesi kuchoka ku Blantyre, kuchoka ku Zomba kupititsa ku Lilongwe. Akapanga choncho akumutuma zikhale ng'oma apite ku Phalombe azikanyengerera anthu. Kodi anthu aku Phalombe topusa? Mwina Chakwera sakudziwa anthu aku Phalombe ndi alimi, ndi matrader amadalira Limbi ndi Blantyre.
ndelero he is killing Blantyre economically. Akuganiza anthu akuphalombe mkonda bwanji. Phalombe, Chiladzulo, Tcholo, Mulanje, Machinga, Zomba, Mangochi, Nsanje, Chikwawa, Mwanza, Neno, Baraka, onsewo amadera Blantyre. Ambiri amanga manyumba, apwisana ma school fees chifukwa cha Blantyre. Even Kamuzu Banda ankadziona kuti Blantyre is very important. Ndifaka anaisamala. Bagira anabwera anaisamala. Same like Bingu, same like Peter, same like Josh Banda. Lero achakwera akusamusa chilichonse kupisa kulilongwe. Anapanga choncho akubuduma zikhale ng'oma kama jekete apite ku Phalombe akanyengere anthu. Kodi anthu aku Phalombe dopusa? Boma ili ndirakuba. September 2023 akuluakulu MCP anatsegula Forex Bureau imachera kuti Digital FX Malawi Limited. Mawiresi amanama kuti agula mankhwala zipatala. Ndalama zimafikira ku bureau imeneyi. Amatiuza agula chimanga kwa Admark. Amatinamiza zambiri kuti agula zimakhala zabodza chifukwa ndalama zimafikira ku bureau imeneyi. Ndelero akutinamizaso kunena kuti agula mafuta galimoto ku Dubai pa mtengo wa $74 million. Ndalama zimenezi ndi zambiri. Kumalawi kuno 128 billion kwacha. Koma chodabwisa agula mafuta ku Dubai. Ndalama zonse zifikira ku Digital F Malawi Limited. Sheikh Ahmad Faizo amene akugula mafuta ndi muluya alibe kampani iliyonse mdziko muno. Ndi chifukwa cha Nokma ikupeka ndalama ku Malawi malo mwa Dubai. Chachiwiri, boma likamagula katundu woyambira 100 million kwacha pamakhala tenda. In this case palibe tenda. Mafuta 128 billion no tenda. Angosankhana kwa MCP komweko pofuna kuba 128 billion. Mwachidule akunama kuti akugula mafuta koma zona zake this is bogus contract. Mafuta awo palibe. Tikukumbukira chakwera anatiuza mbuyomu boma lake sidzagulaso katundu pogwisa ntchito agent, only government to government contract. Koma lero zikudabwisa agula mafuta kwa munthu wa ku Dubai, malipiro ake afikira ku Malawi. Afikira ku Malawi bwanji? Komanso Malawi kuno safikira ku banki koma afikira ku Forex Bureau yotchedwa Digital FX Malawi Limited. Bureau imeneyi ayitsegula chaka chatha September 2023. Akuyigwisa ntchito posowa ndalama. Amatiuza atagula mankhwala, anthu akapita zipatala mankhwala kulibe. Fertilizer amene amagula ku butchery. Boma lopanda nzeru, utsogoleri wopepera, komanso nduna zopusa.